Үтүө күнүнэн буолуохтун бүгүн биһи кэпсиир передачабыт Сталинградтааҕы кыһыта 79 сылыгар ананар. Та история тыла көрдөхө, та биһи билэбит та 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 бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр 1945 сыллаахха та фашистскай Германия биэҕэ хаба түспүтэ ол курдук кини үс хайысханан састаба түспүт ол аата бастакытынан центральнайынан южный өттүнэн уонна да северный өттүнэн саба түспүтэ. Небо түспүтүгэр буоллаҕына биһи билэбит та та Московскай кыргыһыы кэннэ буоллаҕына биһи улаханнык та та кыаттара сыппыт. Ол ол да буоллар та Жуков уонна та Сталин баһылыктаах дьэннэ туох уонна былаан оҥороннор та контрнаступление оҥороннор та та Московскай та битваҕа биһи та кыайыылаах тахыппын. Дьэ итигиниттэн Та немецко-фашистскай Германия кыттараман дьэ иккис былаанын оҥостон кини та Сталинградтаах хайысханан киирэр. Тоҕо бу Сталинградтаах хайысханан киирдэ диэтэххэ, кини буолла ити былаанын буоллаҕына, ол саҕана биһи билэбит та Советскай Союзка та Бакуга эрэ, ол аата билиҥҥи Азербайджаҥҥа ньиэп хостууллар этэ, атын сиргэ ньиэп хостоммот этэ. Ол ити иккис тугунан хайысханан киирбитэ, ититэ сүрдээх кутталлаах этэ, географическай өттүнэн буоллаҕына, соҕуруу Кавкаһы быһан инэн биһи туох баал итини үүнэр үүнээбитин туох баал ньиэппитин быһастаҕына, да биир даҕаны тааҥка даҕаны, самолет даҕаны кыайан очуолга силээккэнэн барал этэ, бензинэн барал этэ, хайдах даҕаны кыайан стратегическай сүтэ сүрдээх итиннэ кутталлаах этэ. Ол иһин кини иккис да хайысхатынан ити барбыта немецко-фашистскай Германия күүһүн мунньунан баран итиннэ дьэ манна то сүрдээх улахан та сэрии буолбута ол курдук 1942 сыллаахтан ыла от ыйын 27 күнүттэн дьэннэ то сүрдээх да күүстээх дьайыылаах боевой дьайыылар буолбуттара итиннэ буоллаҕына биһи командование буоллаҕына ни шагу назад диэн дьэннэ бирикээс таһааран дьэннэ то сүрдээх элбэх биһи тэсиирлэрбит икки өттүттэн Тэ 2 мөлүйүөн киһи дьэннэ кыттыһан турар бу Сталинградскай кыргыһыыларга инэ биһи билэбит Жуков курдук улахан полководецтар, немецтэр төрүтэн Паулюс курдук, Манштейн курдук улахан фельдмаршаллар кыттан тураллар. Дьити кыргыһыыга биһиэхэ бу Уу Алдантан төһө элбэх киһи та кыргыста дии булахтан биһэ та точный хуардаанайынан та 70 киһи та кыттан турар. Итиннэ биһи Тэбилитэ үс киһини билиэтээдиэхпитин баҕарабыт ол курдук да Кривошапкин, да Онуфрий Ильич, да бэйэтэ Тандаттан төрүттээх да Кыһыл Тандаҕа холкуоска үлэлии сылдьан табастыы хомууга баран турар. Ол курдук ити биир дьиэттэн үс бырааттыы уонна ити биир күтүөттэ таххан табалаҕан эрэйдээх дьэ биирдэ чуумпура түспүтэ. Бу Кривошапкин Онуфрий Ильич была самай бу төрдүн биир, төрдүн икки, төрдүн үс, төрдүн төрт, төрдүн биэс сылларга самай уоттаах сиргэ барыта сылдьыбыт. Ол курдук кини Смоленскай туһаайыытын сылдьыбыта, Сталинградскай кыргыһа кыттыбыта, Курскай дугаҕа кыттыбыта, туох бар Европа дойдуларын барытын Чехословакияны, Польшаны барытын босхолообута. Берлиҥҥэ тиийэ сирлэспит бу биһи биир соҕотох буойуммут буолар. Ол курдук кини бу Сталинградка кини боростуой рядовой саллаат быһыытынан сылдьыбатаҕа. Кини буоллаҕына политрук көмөлөһөөччүтүнэн улаата комсомольскай организатор быһыытынан сылдьыбыта. Ол курдук кини Сталинградка уонна Токурска дугааччы сэриилэргэ буоллаҕына икки төгүл бэйэтин холобурун улаат аан бастаан окуопаттан тахсан кини бэйэтин тула дьону саллааттары түмэн атаака ыытан турар. Дьиэтиннэ була киниэхэ командование махтанан киниэхэ иннэ буоллаҕына дьонугар правительственнай телеграмма ыытан турар. Дьиэ бу уолгут үчүгэй геройствоны оҥорон махтанабын диэн полковник либаттаан дьэ итинник махтанан тура. Дьэ курдук кини Берлиҥҥэ тиийэ хайаан тура. Сирилэһэн тура дьити уоттаах сирэттэн кини 1946 сыллаахха дьэ биирдэ демобилизациянан кэлэ уонна бу биир дьиктитэ диэн ити семьяттан үс барбыт киһиттэн үһүөн тыыннаах эбиттэр. Ону Ульяна Ивановна барахсан дьэ бу кырдьык хас баһар оҕом хаста да бааһырбыта эбит ол сэриигэ ону хаста да бааһырбыта дьэ бу оҕом дьэ хайдах сылдьара буолла диэн этэҥҥэ сылдьыбыта кэбитэн наһаа үөрбүтүм диэн иннэ ахтыытыгар баар уонна бу Онуфрий бу саллааттаан кэлэн баран биир хонук сынньанан баран дойдутун ахтан дьастанда үрөхтөрдө баран саалаан элбэх баакуһу бултаан аҕалбытын бу дьонноро да үчүгэй баайдык ахтан инник суруйалларын киһини бу ахтыыны ааҕан киһи улаханнык долгуйа ааҕар. Аны да иккис киһибитин оттон эһи билэ киһи барыта билэр оллооно Дмитрий Даниловтан те билбэт киһи уу халдаҥҥа даҕаны саха иһириэр даҕаны суоҕа буолуо. Тоҕо курдук кини була Түүлээн нэһилиэгиттэн төрүттээх. Таан бастаан кини 30 сылларда 30 сылларга буоллаҕына бу Дьокуускайдаах военнай школа үөрэнэн, младшай командир курста үөрэнэн бүтэрэн баран Омскайга пехотнай училищены бүтэрэ. Дьэ ол кэнниттэн кини 1939 сыллаахха Япония Монголия түһүүтэ дьэннэ Халкин Голга улахан тэсэрийэ кыттар. Итиннэ кыттан кини оччолорго Жуков командалаабыт эбит. Ол онно ити улахан сэриигэ буолла кини туга войската буоллаҕына оччолорго эписиэр буолла. Ол иһин кини бронетанковай тугу үчүгэйдик командалаан прорыв прорыв оҥорон Кыһыл Знамя орденынан нааранан турар. Итиннэ буолла кини лично онно та Москва баран Кремльтэн Михаил Иванович Калининтэн ити улахан үрдүк награданы ылан турар. Дьэ курдук кини бу сахалартан кини аан бастаан үс сэриигэ сылдьан турар. Халкин Голга Таҕа дойду сэриитигэр уонна Япония сэриитигэр эмиэ кыттан турар. Сталинградка кытта кыргыһыытын кэпсиир буоллаххына кини онно чуут өлө сыһар. Танканы уматаннар ити экипаһа икки киһи төлөн хаалар уонна бэйэтэ буруулуу дьурмуйа сылдьар танкаттан таххан дьэ онно нэһиилэ та бу өстөөхтөр траншея баран дьэннэ быыһанан контузияланан ранение ылан уһун баайдык 2-3 ый хайаан эмтэнэн баран дьэ Европа туоба государствоны эмиэти босхолооһун кыттар те бүтэһигин буоллаҕына те Япония сэриитэ кыттар ите Мугден куораты босхолооһуҥҥа дьиэтинэ кыттан турар. Онон бу Оллоонов диэн легендарнай киһи үс сэриигэ кыттыбыт саха вообще даҕаны да аҕыйах булахта. Аны те биир киһини тэбилиһиннэриэхпин баҕарабын. Дүпсүн нэһилиэгиттэн, Бээди нэһилиэгиттэн төрүттээх Сивцев Михаил Евстафьевич диэн бу күнү быйыл буоллаҕына 100 сааһын туолар. Дьэ бу кини буоллаҕына эмиэ бу Ленинградка бастаан буоллаҕына туохха сылдьар Москваны киирсэн баран дьэ кини эмиэ туохха бараллар Сталинградка кыыта бараллар аан бастаан учебка сылдьар ону үөрэнэр алты үөрэнэн дьону кинилэр буоллаҕына дьэ эписиэрдэр эписиэрдэр мунньаралама рядовой состав мунньамана дьэ эһи хайатар даҕаны үчүгэйдик кыргыһатаахы тэбээҕитин харыстанын уонна хайатар даҕаны өстөөҕү өлтүрдүөхтээххит дьэ бу самое главное Сталин куоратын көмүскүү бараҕыт диэн иннэ кинини дьэ агитациялаан дьэ этэллэр уонна этэллэр Сивцев держись бей врага диэн дьэ үчүгэй баардык инник наставление курдук этэллэр уонна кыргыһы кирэллэрэ была Сталинградка кини ити аатырбыт тракторный заводу иннэ босхолоого эмиэ сылдьыбыт эбит Сталин аатынан тракторный заводу дьэтиннэ буолла кини рукопашный бойга киирэр бастаан биттиэбикэннэн өстөөх атаакалаан киирбиттэр элбэх бааны киһини өттүүр дьонтон дьэ атаака турунна киисигэ дьонно траншеяҕа дьонно кини биир ньиэмэһи кытта кэпсиирэ үчүгэй баардык ахталлар онно траншея көтөн киирбитэ биир ньиэмэһэ дьэ тугунан то оройго биэрэн тугунан сайан түһэрэр биттиэмкэтинэн онтон дьэ иккис фашист дьэ ыстыгынан түһэн истэҕинэ нэһиилэ хайаан берер халбарыйан берер онтон дьэ рукопашный бойга дьэ нэһиилэ ол ньиэмэһи охторон дьэ нэһиилэ кыайар. Онон дьэ бэйэтэ даҕаны саха бөдөҥ хадан киһибит кэпсииллэринэн метр 10 метр 90 сантиметрдаах саха кыдьык даҕаны бухатыыр киһи буолан ити рукопашный бойга инник кыайбыта буолуо диэн киһи тахсан өккөһөп. Ити курдук кини эмиэ ити кэнниттэн эмиэ кырата бааһырын ылан баран ити Европа государствотын босхолоһон эмиэ сылдьыбыта. 1945 сыллаах эмиэ дойдутугар этэҥҥэ сирилэһэн кэлбитэ. Онон этиэхпин баҕарабын, бу так сыллар ааһан истэхтэрин аайы, саҥаттан саҥа көлүөнэ кэлэн истэхтэрин аайы туох барыта умнуллан иһэр. Ол иһин бу биһи музей үлэһиттэрэ иэспит, бахайата даҕаны кэпсээн, кэлэр кэнчээри ыччаттарга бу кинилэр үлэлээбит олохторо, биһи дьоллоох олорбут туһугар охсуспут туһунары биһи умнуохтун суоҕа наада уонна кэнчээри ыччакка хайата даҕаны билиһиннэ билиһиннэ турар биһи да ытык иэспитии саныыбын. Да болҕомтоҕо иһин баһылар.